Jutang yo pachan nang ma? Jutang yo pachan nang ma? Hari adhorom angtang nang ma? Hari adhorom angtang nang ma? Non abangke kechengsi abangke aluhi si neli pachini ponpo, pini ilitum amei along chetong rapdet, kethe keding atum do, lasi latum aphansi neli ajak aphrangsi aluhi pachinipo, lasi kechengsi abang lahelo. Dak ilitum Rongrang along Karbi Recho akehai Longsing Ronghang, alangliphan sitame Karbi manpeng. Laso atum. Laso pensi. Laso pensi. Dia. Laso pensi. Laso pensi. Si churoi lo, lasi pini abangke puthot arja amahang kethek ningkan hini kechok, lasi labangso arni kedam jilang arni ilitum dak Rongrang pen ilitum kopi koson keklem ni rat aphan neli nihang Karbi Anglong angkang lapen Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum aphan ilitum Karbi ajutang ajubat aron atang kosonsi ilitum paling thekji ma, lahei aphuthak lamthe pajichoi nang pusi nangtum aphan nangphailo, lasi pini nai alamthe alam cholo, kardom. Ike jiklo niphai kre-isi arni dak Rong along kosonsi itum kacherap kachitu pen kachelang kachematha pen itum kami pusat ini ma. Labangso a-meeting asai angdeng along itum moi Hemphu an akhai pen chenglo, Karbi Recho, Rong Recho Lindok, Rongpi Lindok, puthot Delhi, Pator lapen kadokave ake hai, Pingkumar Son atum lapen Pingkumar Pi Son atum. Neli ason abang ke lapu-an than ke tame. Dak Ronghang Rongpong helo Karbi Anglong ke isi ke thene angdeng. Pene ne murukom besar besar pundeng sumpot kadokave lahei pajita an susik. Karbi Anglong Karbi detlo. Boho Karbi sita nangpachethang thekji, ba nangpachinidun thekji. Ba Karbi aron koson ma nangpachinidun thekji aso aphansi dak arja senglo. Lasi ning arong lo, along itum kamatha, ningkan kan pulo ne labangso aning arlo kamatha keklem ponji, kemang abatai dolo kami alanglitum kabui botan pen. Pini, ingdeng hini labangso arja nangthek nangplenglo. Lasi choro alanglitum aphan mate itum kadokave ta dak itum atum ta laso asong ba laso a-committee ba laso itum ta un-an terang itum dun thekji aphan itum ta bor-i dunbom lonang. Lahan sosial itum ta bor-i dunbom aphan, alang itum ta choro lo de, ansose kapemet thekji aphan, ansose tang de, ansose kapangtang thekji aphan, pangtang thekji pu laso anam le jumi hangsi. Neli lamthe lapu-an si ingtonglo, kardom. Sitame, lapen itum dak activity lo, lasi itum dak itum recho pen nanglo, lapen laso arni sitame, itum dak laso abisar recho ba, kot pame, lapen NQF pen itum dak kot thip nangji. Lapen itum kenangsot. Lasi lahai ajakong aphan sitame, itum laso non jutang amei sitame, arja sitame, alangtum sengpon. Lasi itum eklem thupon the amu. Kedam pon the amu sitame, dak sitame chimum, lapen ako dak lam pachoi, kepachoi, sui lahai aphansi, alangtum sengponlo, lapen ke choro alangtum aphan. Lasi kedamtang sitame itum dak non council aphan sitame itum choro nangji, itum kepha pen. Dak itum hanglo sitame alangtum ta non CM lo, itum chinghon, Bapak Guru Mohan sitame, lapen MP sitame, itum dak hangponsi alangtum, apahini dak, lasi dak lahai hangpon pen. Itum specially, Ba itum si dak ketheding mahang pulo abangke itum pen dak chethan thui pulo. Lasi itum dak atovar pen danglo, ahem pen danglo, amei pen danglo, itum lasi dak klarchen karbong nangji. Lapen dak ako bang akhai khai bang sitame itum kevang along alun dui bang. Dak itum atum sitame itum kaita itum apileng support pen danglo itum dak itum thang sitame itum kaita along chipini lasi kaita dak lasi apor piding avelo neli. Kethani ulang sitame dak itum anse ipran kevangji ba kelang horong bong rong orang lo, ke apil ke lo, si itum anam asai pen danglo, itum dak ajutang pen danglo, sitame itum dak anse itum pangchu poning. Lo pakai ini sitame kaita pu, itum helo non. Alanglitum, ilitum matharangpo, pining anke ningkan hini, angleng amahang ithai nanglo. Alanglitum kopi pisi nangrapdun ma, laso achievement, ante ali alanglitum, lahelo. Non itum along la tovar nangji, me nangji, lang nangji. Tena tovar ketong pin pin ba alangtum ardi nangpidunsi itum aphan. Itum kecho atum ta chesonglo. Itum ta bilo seta alangtum ta itum aphan aro ardi nangpidunsi. Si cherap cheto pensi, alangtum nangkabor-i-un ta si lahai akam ta chunlo pusi neli alangtum aphan choro ponlo. Pen non ningkan hini balang, sitame non ningkan ongbom akam ta ongbom. Si alanglitum abangke ilitum kecheng ahut ta foundation ta ilitum pulo. Alanglitum aphan ilitum dak abuha chak, ilitum recho atum kethe atum, Erindok Kathar atum ilitum ke sarbong kribong. Pen office aron ta ilitum ke dam kethe, arleng kethe aphan ta ilitum ta kedam thekji mane seta ilitum akenangji, pen ilitum akenangsot, ilitum kadore ason. Laso aputhak pressure nangpidunji. Angsong aphan aro nangkehangpidunji. Lasi ilitum iri sile keng sile bosong. Lasi labangso asong. Lasi dak amahang papatheklo, ilitum ta abuha chak. Lasi non kevangji ningkan an seta alanglitum, ansi ilitum aphan nanglanapo. Sareng saru aphan ta kikri kesar apot alangtum ilitum aphan nangklempipo, nangdampipo, lasi alangtum ta ningthelo. Lapen alangtum aphan ningthe, ilitum ta alangtum aphan aro ajakong pidun thu nangji. Lasi alangtum akemang, lapen ilitum akemang. La hini akemang abang ilitum kaita parallel kosonsi pachetong nangji. Lahelo, alangtum akemang kachunle, ilitum akemang kachunle. Lasi ilitum akemang along ta alangtum ardi nangpidun nangpo. Alangtum akemang along ta ilitum ardi pidun nangpo pulote, ilitum laso rong arak, ilitum pirthe adak, chiklo tu dang, chiklo dang, ilitum chethang gu. Tebon seta ilitum arong alon kedo nangji, alir acham, kosonsi, alir kedo nangji, alon kedo nangji. Wan ba alir kedoji, alon kedoji, an ilitum non avelang. Lasi non ilitum keklem dopik lang dak. Ilitum le aphrang kani pon, ilitum dak non ha Diphu ason, Taralangso ason, kaprek kaprek along ke ilitum pine library ta do. Ego pine museum do. Dak Karbi Rong Arak pu along ke. Ning anta museum isi le itum chibi thelang. Lasi lake number one akenangsot. Non kevangji abang itum lahai ta mang pulo penang. Dak along ke hapu ko hareng mohom pen punon, hat pokang pen punon. Ha, oso boida pen punon. Laso non hala isi la ayo pu. To, pini ilitum Karbi akhei apharman pura ladak Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pu isi song amahang patheksi pini ingdeng hini kepleng karcho katalon arni. Lasi pini ilitum mephun me-et pen ladak Karbi Recho pen danglok, ladak artu phli, lapen ke dak Dili Pator Synod Miji kadokave arnam pharo atum pen chingki chingvailo kevangjilang labangso ilitum Karbi akhei atum ilitum atiripi mate ilitum ladak pen kapachini kachiningri kangtung abangke. Nelitum pini labangso song amahang kepethek labangso abangke ilitum nim dhorong som chipu pepin pen ladak Karbi Anglong, Karbi akhei atum dak kevang nang akenangsot pusi neli mathadam, neli dak nanglitum media ahin pen mate nanglitum aphan nangchiningri abangke lason lo. Athe ilitum kedamtang apor sitame Karbi akhei atum virang rang lo pubom sitame ilitum ladak nangkahumri mate pini arni an sitame non ove kimi atum ke ladak ke Ronghang Rongbong konama ke chini pina son lo. Lapusi neli kachiningri kangtung abangke je lason lo. Non kevangjilang abangke ilitum labangso nim dhorong som chipu pepin pen ladak Rong Arak along koposonsi ilitum Karbi akhei atum akangtui nai angdeng along klar-et klarchen pen ilitum kemesen labangso ke kepeduji ma, kepaklar borji ma. Athe kedamtang apor sitame ilitum chethanbomlo, Karbi akhei kevirlo pulo, seta ilitum nangkahumri abang ardet. Lasi pini nelitum labangso song amahang pathek ningkan hini nangkeplenglo. Lasi kadokave cherap chetu pen kedamtang sitame council pen ilitum aphan kacherap do pusi pini la-an angdeng nanglelo, choro parpiklo, Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong atum aphan sitame. Ilitum neli pini labangso angdeng ilitum labangso nangkelirok abang ke neli ta chipu thekthepin aphansi ning karong lasonsi dolo, Karbi Recho lapen ke ilitum a-CEM sitame ning isi kedo thek apot, Karbi akhei apharman pu alanglitum karjap apot. Lasi pini nelitum labangso ingdeng hini amahang kethek arni katalon abang ke pini lapu me-et pensi ilitum pini chun ponlo. Lasi non abang ke ilitum sai angdeng jut-et pen ilitum non abang ke mari lin pruipo, arnam pharo atum pen, ladak ilitum labangso asong atum pen. Non kevangji abang ke lalo, non hejong seme thanlo. Rat kadokave pen ilitum cherap chetu pen, ning song dhorong chipupe pin pen ilitum labangso jongsi ning klar-et pen, Karbi akhei ahoklo kevirlo pu kachini peme atum pu sita social media along kali pen dak nanghumri tha pusi neli pu. Lasi nelitum sitame kengkam kachejor ponthuji aphan abang ke kachesik dolo. Non athe ilitum Karbi akhei atum hako pen sitame labangso Recho Medu pu hedi, Recho Medu pu do. Labangso abang ke ilitum chu pinpo sar habe krung sai amei pi pu kechengsi labangso ilitum aju, ilitum labangso kachingki chingvai pon chepass lo, laso atengsi non ilitum sitame hang ponpo, KRA lapen KARA atum aphan rong asar atum aphan si suhut adai to mate ilitum chepass pon apotsi, labangso Recho Medu ilitum kai ateng hako ateng amang keklem ponthuji aphan, Recho alongri nangkedodun, labang ke ilitum nim chipupelo, dhorom chipupelo, song chipupelo, Recho Medu abang ke kadokave sitame ilitum pachingripet pen, labangso rong arak along mate Karbi itum kangtuinei angdeng, ladak ilitum bang akhei pen pulo, alam pen pulo tangte Supreme Court labangso kepeme-et, kepechun-etji, ilitum sai angdeng do-olang dak keklem kedam nangji, labangso asai abang ke ilitum kengkam chejor ponthupo. Lapulo.